Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan karena kita bisa berkumpul di tempat ini untuk mengantarkan Ribu ke tempat peristirahatannya yang terakhir. Terima kasih karena telah datang ke tempat ini. Sedikit cerita tentang Ribu. Ribu itu sekalipun sakit, tapi semangatnya luar biasa besar. Sebelum masuk ruang operasi pun aku temenin Ribu, aku tanya, "Kenapa Ribu? Kok bengong?" Sempat bengong Ribunya. Ribu bilang, "Aku cuma mau sembuh." Dan Tuhan begitu baik, Dia langsung jawab apa yang Ribu mau, dan sekarang Ribu sudah sembuh. Pulang, tetap jaga kesehatannya. Jangan lupa obat-obatannya diminum. Jangan terlalu, ya, kita semua sedih pulang, tapi jangan terlalu sedih karena hal itu malah bikin kita mudah sekali drop dan sakit. Kami walaupun jauh, khususnya Festi yang ada di Kupang, pasti nanti akan sering berkabar, telepon Bulang sama Aluna, sama Johan. Jadi biar Bulang juga selalu terhibur, nggak ngerasa kesepian. Kalau Bulang kesepian, Bulang kasih tahu. Nanti, apa namanya, kita pasti hadir, entah dalam telepon atau bagaimana lah, nanti kita bisa atur, Bulang. Terus untuk Abang, untuk Kak Fitri yang kebetulan posisinya paling dekat dengan Bulang, minta tolong untuk ditengok-tengokin Bulangnya biar nggak kesepian. Biar Bulang juga bisa senang terus hatinya. Intinya kita semua saat ini bersedih, tapi biarlah kesedihan itu jangan bikin kita terlalu berlarut-larut sampai akhirnya kita tuh lupa kalau kita tuh punya Tuhan yang bisa nguatin kita. Ribu itu udah bahagia, udah nggak sakit, tanpa segala peralatan di rumah sakit. Udah lepas dari itu semua dan sudah sama-sama dengan Tuhan. Kita harus lanjutin semangatnya Ribu yang begitu luar biasa sampai titik akhir hidupnya. Begitu aja, bujur. Ya. Terima kasih untuk semua kehadiran dan terima kasih untuk kesempatannya. Seperti tadi yang sudah saya singgung, Mama ke Solo itu ke tempat saya. Jadi dengan harapan Mama, sebelumnya Mama memang sering ke Solo dan di situ kondisinya memang waktu itu baik gitu, dia ngerasa kayak lebih seger gitu, dan Mama pengen lagi pola makannya itu diatur gitu saat itu. Waktu itu Mama pernah sakit COVID, itu juga sempat ketar-ketir, dan itu saya doa sama Tuhan, "Tuhan, kalau boleh Mama dikasih kesempatan saat itu, saya mau rawat Mama. Sesakit apapun Mama, saya mau rawat Mama," gitu waktu itu. Akhirnya disampaikan ke Mama, Mama pun setuju untuk datang ke Solo. Makanya Mama ada di Solo gitu, menghembuskan nafas terakhirnya di Semarang gitu. Nah, terus ada sebuah keputusan yang berat waktu itu. Mama kondisinya nggak tahu kenapa, saya juga nggak ngerti kenapa tiba-tiba di Solo itu perutnya sudah membesar dan lain sebagainya. Dan itu Mama sendiri yang bilang Mama mau ke rumah, Mama mau dioperasi, Mama kesakitan. Oke, diskusi sama abang, sama Kauda, sama papa, terus ya udah, kami antarkan, saya dan suami mengantarkan ke rumah sakit, dan akhirnya di situ yang penyakit yang selama ini nggak ketahuan, terus ternyata ketahuan, Dan itu keputusan yang berat karena pada malam harinya itu mama harus langsung operasi. Saya takut mengambil keputusan karena saya yang bertanggung jawab saat itu di sana. Dan saya sempat mau mundur. Saya takut ambil salah. Tapi didukung semua sama keluarga abang, papa semua. Oke, maju. Ya, sampai singkat cerita, mama terus berjuang dan karena saya yang dekat di situ, saya dulu yang menghandle gitu. Dan mama berjuang dan mama kuat, semangat, nggak seperti perkiraan dokter atau apapun waktu itu. Dan luar biasa semangatnya itu keren banget gitu. Operasi pertama luar biasa, kemudian pulang, terus kemudian satu hari setelah pulang, mama harus ke rumah sakit lagi karena ngedrop lagi, kami antar lagi, kemudian dirawat lagi, terus operasi kedua, mama boleh pulang, tapi kemudian ngedrop dan harus dirawat lagi. Kemudian yang ketiga, yang jeda antara operasi satu dan kedua dan ketiga itu hanya sekedar selama 8 hari, dan itu, apa namanya, sangat beresiko gitu. Tapi ya karena kondisi mama memang sudah urgent banget, akhirnya mama harus dioperasi dan di situlah semua kondisinya memang menurun semua gitu. Tapi dalam kondisi seperti itu pun dia tetap semangat dan satu hal yang mama selalu bilang, "Aku senang sama Tuhan, aku mau pilih sama Tuhan. Semua yang aku sayang udah pada di surga," dia bilang. "Aku mau sama Tuhan, aku mau sembuh," dia bilang. Saat mama juga semangat kayak begitu, akhirnya secara daging mungkin enggak, mama harus sama kita gitu, tapi secara daging. Tetapi melihat semangat mama dan kita melihat bahwa Tuhan yang berdaulat atas kehidupan manusia, maka ya secara ikhlas pada akhirnya mengikhlaskan mama yang terbaik gitu. Di detik-detik kemarin terakhir, pada akhirnya kami semua mengikhlaskan kepergian mama untuk selama-lamanya karena mama juga udah bahagia, itu pilihan mama, dan Tuhan Yesus sendiri juga pasti lebih sayang sama mama. Terima kasih mama untuk setiap momen berharga, terutama untuk Ningsih yang cuma bisa memberikan perhatian, hati yang tulus. Tangan ini boleh ngerawat mama. Terima kasih. Ningsih belum bisa menyenangkan mama. Tapi Ningsih bersyukur karena detik-detik terakhir mama, Ningsih boleh ada di samping mama. Terima kasih untuk semangatnya, terima kasih untuk kekuatan imannya, terima kasih untuk pelajarannya. Ningsih akan lanjutkan, kami akan lanjutkan semuanya. Ya, untuk papa, ya, Ningsih orang yang cukup melankolis. Kalau papa juga kenapa-napa atau nggak enak badan atau apa, Ningsih juga pasti, kami juga semua pasti khawatir. Jadi dimohon, apalagi kami nggak deket gitu. Abang dan kakak lah yang paling deket. Bapak jangan diem-diem, kasih tahu kalau emang nggak enak badan atau gimana. Ya, kami akan terus berusaha memberikan perhatian sekarang buat papa. Kita sama-sama, sama kakak, sama abang, kita sama-sama untuk ngejaga papa sekarang, untuk supaya papa bisa terus nggak kesepian dan nggak kehilangan mama gitu, tetap ada kami gitu di sini. Untuk abang sama kakak, ya, karena abang sama kakak yang paling dekat di sini sama papa, ya, bisa jaga papa, tapi nggak menutup kemungkinan karena papa juga seneng sama keadaan di Solo juga. Kalau misalnya papa misalnya mau main, ya dipersilahkan supaya papa juga bisa menghirup udara yang lebih bersih mungkin, yang jauh dari polusi dan cukup tenang gitu. Ya pokoknya intinya kita sama-sama kakak, abang, Kauda, kita sama-sama untuk kasih perhatian buat papa supaya papa juga nggak kesepian dan papa boleh sukacita terus. Terima kasih Mama, selamat jalan Mama, sampai ketemu di kehidupan berikutnya bersama dengan Tuhan Yesus. Tuhan memberkati. Terima kasih. Bujur. Perpulungen si erceda ate, perpulungen si erkiniteken, pertama-tama lebe sikataken bujur man Tuhan Dibata sebab arah lias ras perkuah atena, banci kita pulung i jenda guna ngelakoken acara peradaten Ribu, Ribu tersayang. Ya, sinihamati kami kam kerina kalimbubu kami, bage pe kam sembuyak kami ras rikut anak beru kami. I jenda kami erbelas erkiteken tegun anak beru, bere-bere Sitepu, nande i tengah-tengah jabu almarhum Prima Iswani, beru Sitepu. Kami turut ikut kehilangan Ribu, Ribu terkasih, Ribu tercinta yang kita kenal sama-sama, Ribu seorang yang sabar, tangguh, kuat, selalu memberikan perhatian, walaupun tidak dengan kata-kata yang banyak seperti itu. Adi kerna tambar, pengarak-ngarak, i bas kam bulang, mama, bi uda, bi tengah, kerina, nggom totalitas, lanai lit si kurang. I bas pengarak-ngarak Ribu selama 1 bulan, itu cukup. Bukan waktu yang singkat, waktu yang lama, tapi keluarga tetap tabah dan kuat. Aku mengingat juga, kebetulan kuliah di Semarang, dan Ribu dibawa dari Solo ke Semarang. Kilas baliknya, saya dari kos, saya datang dari kos ke rumah sakit. Beberapa kali juga saya mengunjungi Ribu. Ya, memang bisa dilihat bersama-sama juga bagaimana kemudian kondisi Ribu saat saya pertama datang, ya, makin menurun performanya. Ribu juga sudah kurang responsif, ya, memang indikasi dari komplikasi penyakit yang dipunya Ribu. Mungkin ini jalan yang terbaik yang sudah disiapkan oleh Tuhan. Kita selaku keluarga, si kalak Kristen, tangislah bagi kalak erkiniteken. Ribu sudah tenang dengan dalam Tuhan, sudah selesai tugas Ribu di dunia. Jadi kita si tading jenda man kam bulang kami, mama, bibi, kerina, mami. Mejuah-juah kita kerina tadingken Ribu, bisa terlarut, bisa bersedih, tapi jangan terlalu larut ke dalam kesedihan. Bagem Ribu kami, enda kami kempundu ngerana Ribu. Ya, enggo jumpa kam ras mama Ribu. Selamat jalan, selamat jalan ya Ribu. Mejuah-juah kami kerina tadingkenndu. Sukses kami kerina. Bujur. Ya, perpulungen si erceda ate, perpulungen si erkemalangen man Dibata. Mungkin aku nambahi sitik kal gia i bas kami si Singgamanik nari. Jadi, yang namanya kehidupan pasti akan menghadapi kematian, dan itulah memang kodrat kita sebagai manusia. Kita terharu, ndele ateta, morah ateta i bas kelawesen Ribu, itu hal yang wajar. Cuman ula ka min berlarut-larut dalam kesedihan. Jadi terkhusus man bulang, aku megogo kang ateku. Jumpa kami rumah duana, rumah bulang, i Jalan Mutiara. Lenga terbayangken aku lanai rumah Ribundu nina. Aku pe bage nge bulang ningku. Biasana reh kami kuliah nari. Aku Malang nari, si Benami Semarang nari. Man kam lebe mis duana kempu. Ribu la mbue ngerana memang, tapi arah tindakenna tangkas kal i bas kami, keleng atena kami. Man kam bulang, adi biasana kam i rumah duana ras Ribu, genduari sisada nari nge kam bulang i rumah. Tapi kami kerina kempu-kempundu, anakndu, permenndu bage pe kelandu, kerina nge siap ngarak-ngarak kam. Kami siap bicara arih-arih pe atendu bulang, diskusi, gelah ula melungen akapndu. Siap kami kerina bulang. Jadi labo kam ca si kebenen, kerina kita kebenen. Tapi hal yang terjadi ini memang sudah sepatutnya terjadi. Itulah rencana Tuhan dan itu yang kita imani bersama. Ya, sekali nari, selamat jalan man Ribu kami. Kami tahu Ribu sudah tenang, Ribu sudah sembuh dari segala penyakitnya. Ya, maka kita pe i jenda ipesehat-sehat man banta. Ula kita sakit-sakit, janah ku pudi wari, ya, sikeleng-kelengen kita, sapih-sapih kita, terutama bas keluarga, bage pe sengkep nggeluhta. Enda me kata i bas kami nari, kurang lebihna ersentabi kami, bujur, Tuhan si masu-masu. Perpulungen si kelengi Tuhan, perpulungen si date, kita tetap ngataken bujur man Tuhan, amin iluh pe bas mata. Jenda kami erbelas, sentabi kami, anak beru menteri, kenangken Milala lebe. Mama, amin turangku la gia i rumah. Kerna keleng atendu nandangi kami ras kempundu e, enggo ialoken kami, Mama. Tuhu gejap kami. Pesanndu terakhir, Mama, ras Mami. Maka ula pagi lupa sekolah kempu e nindu. Ula kam erbiar-biar nungkenca man kami bulangna, nindu rusur, Mama. Lanai ku erbelas, Mama, gas kelawesen kami. Maka pesan awak nai singa nik nari, Mama. Kataken man Mama, ceda kel ateku nina. Tapi erkiteken keadaan ras situasi, Mama, la ia banci berkat di taneh Singa Manik nari. Tapi nina kai terakhir nda katakenna man bangku, Mama. Amin turangku gia la i rumah nina. Anakndu, Mama, tapi kueteh kal gejapken kekelengen kerna mama e nandangi aku bage nina ndai, Mama. E maka, i bas kesempaten enda kempundu ituriken kami. Memang enggo dua wari ia i taneh Jawa erkiteken kuliahna, banta kuliah enggo dung, Mama. Enda me kerna toto ras penempatndu rusur. Kempundu si sada nari sangana KKN. Erpengarapen kita maka tahun depan enggo dung kuliahna duana, Mama. Toto kami, sehat kam, Mama, jadi penggurun kami. Semangat kam, amin mama pe, mami lanai i rumah. Arih-arih kita me si mehuli, Mama. Amin gia mami ras turangku lanai i rumah, ula kita putus hubungen, tetap kita sikeleng-kelengen. Jenda nari ku pudi, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Enda memang enggo di luar skenario, ya, tapi adi la kupeseh, la ka ko erkedungen, perlebe uga maka i jenda, i rumah anak kami enda iban rumah duka. Uga maka la ku, biasana kita kalak Karo nterem ku gedung pertemuan rumah duka Bontek nio tah pe Sitanala. Perlebe erkiteken rumah enda atas nama Ribu enda gelgel kuban. Sepakat kami. Jadi atas namana nge rumah enda. Jadi e lebe si pertama, si peduaken, enda khusus kita man jemaat Gereja GBKP Tangerang tah pe lit si Karawaci. I rumah enda me pertama alamat GBKP Tangerang ras Karawaci. Ope langa denga nai Njayo Runggun Bekasi. Ban surat ku Badan Kerjasama Kristen Tangerang enda, BK3, mindo pinjaman gereja, gelah banci pake GBKP, ya, tanggalna lupa aku, bulan April tahun 86, i rumah enda nge alamat GBKP e, Tangerang, em si pertama. Surat permohonan enda itandatangani pendeta pertama si melayani ku Tangerang, emkap Pendeta Jusup Kembaren. Bagem. Jadi, em dalin-dalinna suka maka uga maka la i rumah duka si kubelasken ndai iban inganta pulung sekalenda. Jadi, ya, enda, ya, semacam kai kin enda gelarna, aku pe melankolis kang maun-maun jelmana. Jadi, reh tangtangna mobil ambulan aku ngarak-ngarak i Semarang nari, kupindo man supir ambulan ndai, belok setikal arah Jalan Mutiara, belok engkap mina ini ningku, gia, ya, lit setikal kal alasen bas aku maka mindo tolong aku man bandu ningku man supir ndai. Jadi enggo melo ke arah rumahta, Jalan Mutiara. E maka, pengadi jenda ningku, lebe-lebe rumah ndai kusuruh ngadi. Ya, enda Ribu, enda rumahta ndai. Ucapken selamat tinggal. Enda sinuan-sinuanndu ndai kerina si siram-siramndu kidekah enda kerina ningku, sabap ia kin usur niramisa sinuan-sinuan i bas teras tah i bas halamanna. Jadi, ya, enda ngucapken selamat tinggal ningku. Kuakap sengidah sementas je ngadi ambulan ndai, mamang atena. Uga ka maka ngadi je ambulan e atena. Tapi, bagem latar belakangna, ya, em ertina adi kekelengenta berkat, bicara pai pe kita, lit kenangan khususta bage, banci timbul pemikiren-pemikiren si uga gelarna, la normal ningen, normal nge situhuna, tapi ya, ban melankolis tah kai gelarna istilahna, bagem gelarna. Enda me sitik, adi la kupeseh pe, la ka kuakap kadi bas pusuhku e. Ya, enda, dage anak beru kami, teruskenndu dage, ya.